Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis hais tus hlob tus yau tus me tus laus, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav noj qab nyob zoo. Xyoo no kuj yog ib xyoo uas phem xyoo, xyoo tsis zoo kiag muaj kab mob COVID-19 no, ua rau tib neeg ceeb ntshai, tsis hais Hmoob tsis hais Nplog, tsis hais mab sua, leej twg los yeej ceeb ntshai, sawv daws yeej sib tw nkaum nyob hauv vaj hauv tsev xwb. Tus nyob nyob los nyob dhuav tag, tus pw pw los pw nkees tag. Yog li ntawd kuv yuav los piav ib txoj dab neeg rau peb mloog laug lub caij lub nyoog, laug lub sij hawm kom peb txhob laj laj nyob. Txawm zaj dab neeg no zoo thiab tsis zoo los thov nej siab ntev nrog kuv mloog. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias tub txiav taws lub neej txom nyem. Peb los npaj siab mloog seb zaj dab neeg no yuav mus xaus li cas. Puag thaum ub os, muaj ib tug tub nws hu tub txiav taws. Nws muaj ib tug poj niam nkawd ua lub neej nyob deb deb nyob rau sab hnub tawm. Nkawd ua lub neej txom txom nyem, lub neej txiav taws, txiav taws muag, yuav zaub yuav mov noj xwb. Nkawd lub neej txom txom nyem tas zog. Nyob nyob muaj ib hnub, tub txiav taws txawm cab tub txiav taws tus nees tawm tuaj mus txiav taws puag tom plawv zoov. Thaum tub txiav taws cab tub txiav taws tus nees nkawd taug taug mus txog tom plawv zoov lauj, ces tub txiav taws tab tom txiav txiav taws, ces ho pom ib pab neeg caij nees puag tim ub, caij nees los ze zuj los ze zuj zus los rau ntawm tub txiav taws lauj. Ces tub txiav taws tig saib cas pab caij nees ntawd coob coob caij nees los rau ntawm tub txiav taws. Ces tub txiav taws tias, Ub, pab no ntshe coob npaum no ntshe ib tsam yog neeg phem xwb lauj. Kuv tau muab kuv tus nees coj mus nkaum tso. Tub txiav taws thiaj li muab tub txiav taws tus nees cab coj mus nkaum ntawm cov hav zoov ntxhov ntxhov. Tub txiav taws muab tub txiav taws tus nees khi zoo cia rau ntawd. Ces tub txiav taws mam li nce daus rau saum ib tsob ntoo mus zaum nkaum saud lauj. Ces pab neeg phem ntawd txawm caij nees los ze zuj zus ze zuj zus los txog ntua kiag ze ze ntawm qhov tub txiav taws txiav taws ntawd lauj. Ces tub txiav taws poob siab, tub txiav taws, Ua, pab no yeej yog neeg phem li lauj, coob npaum no. Tub txiav taws suav pab neeg ntawd lawm ces coob li ntawm 40 leej neeg. Ib leeg thauj ib nra, ib leeg thauj ib hnab khoom los nres ntawd lauj. Ces tub txiav taws saib na has, cas tus thawj coj ntawm pab neeg phem ntawd txawm taug mus rau sab pem daim laj zeb pem qab tsuas. Ces tus thawj coj neeg phem txawm hais rau lub sab pob tsuas ntawd hais tias, Qhov rooj qhib kiag, Xexami, qhov rooj qhib kiag. No ces daim laj zeb qhov rooj ntawd txawm laug swb qhib kiag lauj. Ces pab neeg phem ntawd txawm nqis saum nees los nkag mus rau hauv ib tug zuj zus mus. Thaum pab neeg phem ntawd nkag mus rau hauv yuav tag lauj, tu kawg nkaus lauj, nkag mus kiag rau hauv ces daim laj zeb ntawd txawm swb laug rov qab los kaw kiag rau lawm thiab. Ces tub txiav taws mas pom tias, Ua, cas es daim laj zeb qhov rooj pem nws txawj qhib thiab nws txawj kaw thiab os? Tub txiav taws zaum twj ywm saum tsob ntoo saud saib, saib saib ib pliag zoj ces daim laj zeb ntawd txawm rov qab qhib dua kiag lawm thiab. Ces pom cov neeg phem ntawd tawm hauv lub qhov tsua hauv los, tawm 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 los lauj, ces tshuav tus thawj coj loj mas tawm tom qab. Nws tawm kiag los rau nraum no lauj, ces tus thawj coj ntawd mam li rov qab hais rau sab phab tsua laj zeb ntawd hais tias, Kaw qhov rooj rau, Xexami, kaw kiag qhov rooj, kaw kiag rau. Hais tag nrho li no lauj, ces daim laj zeb ntawd txawm rov qab laug swb kiag los kaw rau kiag lawm thiab. Ces tub txiav taws mloog tau tus neeg phem ntawd hais cov lus tag li lawm lauj, ces pab neeg phem ntawd txawm nce kiag nees tag nrho caij kiag khiav rov qab mus lawm tag thiab. Ces tub txiav taws thiaj li nqis saum tsob ntoo los, nqis los txog hauv av lauj. Ces tub txiav taws thiaj li taug kev mus rau pem sab phaj tsuas pem. Tub txiav taws hais kiag rau sab phaj tsuas na hais tias, Qhib qhov rooj, Xeb Xab Mij, qhib qhov rooj kiag. No ces daim lag zeb ntawd txawm laug swb qhib kiag lauj. Ces tub txiav taws thiaj li nkag plho mus rau hauv lub qhov tsua hauv. Thaum taug taug mus txog hauv, ntsia na has lub qhov tsua hauv ci ntsa iab xwb lauj, saib qhov twg los yog kub li kub xwb. Cov neeg phem ntawd thauj cov khoom kub ntawd, tsheej nra kub ntawd coj los tso rau hauv lub qhov tsua hauv. Tub txiav taws thiaj tias, Ua, cov neeg phem nyiag thauj kub coj los tso hauv no sav. Ces tub txiav taws thiaj li muab tub txiav taws cov hnab los ntim cov kub ntawd, khaws kiag tau peb hnab kub ntawd rau tub txiav taws tus nees thauj los tsev lauj. Thaum tub txiav taws los txog tsev lauj, tub txiav taws mam nqa cov nyiaj kub ntawd coj mus rau tub txiav taws poj niam saib, ces tub txiav taws poj niam txawm poob siab nthav kiag hais tias, Koj txiv, koj mus nqa tej kub no qhov twg los? Puas yog hais tias koj mus tub sab los? No ces tub txiav taws txawm hais rau tub txiav taws poj niam hais tias, Koj niam, tsis yog kuv mus nyiag los kuv mam piav koj mloog. Ces tub txiav taws txawm piav txhua tsav txhua yam li qhov tub txiav taws mus ntsib ntawd, ces piav piav rau tub txiav taws poj niam mloog tag, ces tub txiav taws poj niam thiaj li nkag siab ces thiaj zoo zoo siab hais tias, Koj txiv, wb tau nyiaj ntau heev li os. Tub txiav taws poj niam txawm hais tias, Koj txiv, koj sim suav cov nyiaj no mas los nrog kuv suav seb ntau heev li. Ces tub txiav taws txawm hais tias, Koj niam, txhob suav suav lawm es wb yuav muab wb cov kub no coj mus khaws, coj mus khawb av es muab faus cia. Tub txiav taws poj niam txawm hais tias, Koj txiv, yog li ntawd ces koj tawm mus khawb lub qhov es kuv yuav mus qiv txiv hlob lawv rab teev coj los luj wb cov kub no coj mus faus cia. No ces tub txiav taws txawm hais tias, Koj niam, ua li ntawd mas tam sim koj yuav mus qiv txiv hlob lawv rab teev luj kub ntawd, koj nco ntsoov tsis txhob qhia tej teeb meem no rau leej twg paub na. Vim rau qhov tias txiv hlob lawv yog neeg ua lag ua luam, lawv yog neeg muaj nyiaj, thiab lawv ib txhis yog neeg nplaum nplaum thiab neeg qias qias dub thiab. Ib txhiab ib txhis lawv twb tsis hlub wb li os koj niam, es mus no txhob qhia tej teeb meem no rau lawv, ib tsam nws muab teeb meem rau wb os, es koj mus no txhob qhia rau leej twg paub na. Tub txiav taws poj niam txawm teb hais tias, Ua li ntawd koj txiv, es kuv mam tsis qhia rau leej twg paub os. Tub txiav taws poj niam txawm pais lauj, taug kev mus txog rau tom txiv hlob lawv tsev ces txawm hais tias, Txiv hlob, xav tuaj qiv koj rab teev luj kub os. Txiv hlob txawm teb kiag hais tias, Tub txiav taws neb na, txom nyem npaum koj, neb yeej muaj kub luj thiab os, neb pluag li pluag xwb. Ces tub txiav taws poj niam xav xav me ntsis, tub txiav taws poj niam thiaj li tias, Ub, kuv tus txiv twb tsis pub kuv qhia txog wb cov kub rau leej twg os, yog li ntawd no kuv tsum tau dag txiv hlob lawv xwb na. Ces tub txiav taws poj niam thiaj li teb kiag hais tias, Txiv hlob, twb yog hais tias wb xav qiv koj rab teev luj kub mus xyaum es kom tub txiav taws txawj xyaum luj thiab lwm hnub es yog wb ho muaj hmoo txawj ua lag luam li koj es wb ho puas muaj hmoo tau muaj kub luj li koj txiv hlob. Txiv hlob txawm xav xav, txiv hlob yeej tsis ntseeg tub txiav taws poj niam hais li, vim rau hais tias hnub no txawm txawj pom nkawd tuaj qiv rab teev luj kub. Txiv hlob thiaj li xav xav, txiv hlob thiaj li tias, Ua li ntawd kuv mam muab rab teev rau koj mas. Ces txiv hlob mam nkag mus rau hauv tsev lauj. Thaum txiv hlob nkag mus txog hauv tsev ces txiv hlob mus nqa txiv hlob rab teev luj kub ntawd coj lub phaj mus pleev zib ntab, pleev kom lub phaj ntawd nplaum nplaum es tub txiav taws poj niam nkawd coj mus luj dab tsi los thiaj paub hais tias coj mus luj dab tsi, es thiaj li pom nplaum ntawd rau ntawm lub phaj ntawd thiaj paub hais tias nkawd coj rab teev mus luj dab tsi. Tom qab tus txiv hlob ntawd muab cov zib ntab ntawd coj los pleev lub tais luj kub ntawd tag lawm lauj, ces mam li nqa los rau tub txiav taws poj niam thiaj tias, Niam ntxawm, rab teev no. Niam ntxawm thiaj teb hais tias, Txiv hlob, wb nqa coj mus ib ob hnub wb mam nqa tuaj rau koj na. Txiv hlob tias, Ua li ntawd mus koj tuaj na. Tub txhais taws poj niam txawm nqa rab teev lub kub los tsev lauj. Tiam sis mas tub txhais taws poj niam tsis paub hais tias rab teev ntawd txiv hlob twb coj mus pleev sib ntab rau lawm. Tub txhais taws poj niam nqa rab teev los rau nkawd luj cov kub lauj, nkawd luj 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 nkawd cov kub ntim hnab cia, ces nkawd coj nkawd cov kub mus faus cia lauj. Ces nkawd tsis paub hais tias rab teev ntawd twb lo nkawd cov kub rau hauv lub phaj luj kub ntawd lawm lauj. Tom qab nkawd luj nkawd cov kub tag ces tub txhais taws poj niam rov qab xa rab teev luj kub mus rau tus txiv hlob. Nqa rab teev mus txog ntua tom txiv hlob tsev ces hais tias, Txiv hlob, koj rab teev os, kuv xa tuaj rau koj. Thaum tus txiv hlob kawg nkaus rab teev luj ntawd, tus txiv hlob saib kiag hauv lub qab yag, cas kub yuav lo ntau luaj, tus txiv hlob tseem poob siab ntag, Ua cas nkawd yuav muaj nyiaj kub ntau luaj li? Rab teev no es kuv muab ntsib ntab pleev rau, kub los yuav lo ntau luaj li. Ua yog no cas yuav muaj nyiaj ntau tag npaum li lawm as? Tus txiv hlob thiaj li mus pw, txiv hlob pw tsis tsaug zog kiag, xav xav ib hmos tias, Ob, tsov tom tub txiav taws no ne, txom nyem ua luaj li, nkawd mus nqa tej kub no qhov twg los ne? Cas nkawd yuav muaj kub ntau luaj li, kub yuav los kuv rab teev ntau tag npaum no li thiab as? Tus txiv hlob pw ib hmos pw tsis tsaug zog li, xav rawv hais tias cas nkawd yuav muaj nyiaj ua luaj li lawm. Tus txiv hlob pw pw ib hmos tsis tsaug zog kiag li, tag kis kaj ntug kiag, kaj ntug pom kev zuag, tus txiv hlob txawm li taug kev ncaj qha mus rau tom tub txiav taws tsev. Pom dheev tub txiav taws ces hais tias, Tub txiav taws, cas neb yuav muaj nyiaj kub ntau luaj li? Neb qiv kuv rab teev mus luj kub xwb, cas kub yuav los pawg lug kuv rab teev? Puas yog tias neb mus tub sab kub los? Yog koj tsis qhia kuv, ces kuv yuav mus foob koj rau zej zog ntag ho. Koj ib txhis txom nyem heev li na, yog koj tsis qhia kuv ces kuv yuav mus foob koj rau lawv ntag na. Tub txiav taws thiaj li teb tus txiv hlob hais tias, Tij laug, kuv mam piav rau koj mloog. Tub txiav taws thiaj li piav tag nrho txhua tsav txhua yam li thaum tub txiav taws mus txiav taws es ntsib cov neeg phem ntawd, piav txhua tsav txhua yam rau tus tij laug mloog, kom tus tij laug nkag siab. Thiaj hais rau tus txiv hlob,